إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Muhtaram musolman bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja onorar samne aiccí de mubashir online, onorar muúntu uggúa muhim doros boyan goríbolla bóliyore, zibar unwan óilde as-salatu nur, yani nomazore kaim gorón óilde nur, rucni, for. Tóile e unwan gua iba beca beci ahamiyot ola unwan, hatta ke الرئاسة العامة لهيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, Saudi Arabor amor bil maruf, nahi anil munkaror ziba komiti riyasat asé, itara uggúa hamla goijjé de, as-salatu nur hoiyóre, fottí Saudi Arabor zaga ba zaga, cóore cóore, hár zagar mazé as-salatu nur hoiyóre, nomaz kaim gorón, rucni, en hoiyóre, iba uggúa e silsilar bútottu. Tóile añárar ulama rabbaniyine zettór mazé endila goríyore uggúa silsilare kaim goijjé, tóile e silsila loiyóre ar yíanor ahamiyot añárar din Islamor mazé beca beci, endilla añárar e zomanar mazé, fitnar zomanar mazé, waba, fairus, korona, e woktór mazé aró ekká gorí beca beci muhim óiye. Kiyólla bout maincé hodúne mosjidor mazé nomaz foitto zar, ar hodúne nomaz foitto no zar. Endilla loiyóre hodún maincóttu beca beci susti ókkol ói zargói nomazor mazé, hásatan ze thaimor mazé modarasa nái, góttu táiyore fonná fora forer, góttu táiyore hodún maincé ham gorer, tóile góror bútore aktar thaim guzara gorer, tóile etolla bóliyore góror bútore nomazore kaim gorónor mazé hodún maincóttu susti ói zargói, etolla bóliyore yíanor mutaallik onorar samne kessú boyan goijjúm bóliyore, incá Allah taalaye yíanore Allah taalaye toufik douk, tóile onorare ín mozin fúniyore amol goríbolla bóliyore toufik douk. Tóile عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, iba uggúa lamba hádisor bútottu, الصلاة نور, en hoiyóre رواه مسلم, hádis aró lamba asé. Tóile zeén cáhid asé yían loiyé de, yani nomaz kaim gorón óilde, nomazore kama hók Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zendila goríyore foijjé, endila goríyore kaim gorón, adai gorón, yían óilde hodor rucni, yían óilde for, yían óilde nur. Tóile hádis iba Imam Muslime rewayat goijjé. Tóile hádis ibattu beca beci faida ókkol hásil gora zar. Ére bútottu hádis ibaye uánor mutaallik boyan gorédde, muminor ziín foraiz ókkol asé, fañs ottó nomazore kaim gorón, októr mazé októ mozin, jamaator sáte, sawan tuñí górot ók, hásatan tuñí mosjidor mazé, zettór mazé ejazot diyé hókumote, ulatul amore, hókmoran ókkole, tóile añára nomazor mazé zaiyé, mosjidor mazé zaiyére, nomazore jamaator sáte morotfuainde zaiyére adai gorón, zedún góror mazé morotfuain asé, inore nizaiyére adai gorón goi. Ar maiyafuainde, yián ekkán muhim hotá maiyafuaindolla bóliyore, maiyafuain góror mazé nomaz foron mani, tuáñtti zetúnor mazé mone hoó, nomazor azan di baade, 5 gónta baade, 1 gónta baade, 2 gónta baade, tuáñtti nomazor zendila gorí foitto ma foron no, maiyafuaindottiyó nomaz azan dile, tóile 10-15 minit baade, ódode tuñí góror mazé uzu goríyore, fak saf goríyore, tuñí góror mazé tíyaiyore, foila cúrur mazé sunnot ratiba foriba, yar baade foroz foriba, yar baade ziín nomazor baador azkar ókkol asé, zikir ókkol asé, iínore foriba, yar baade tuñí sunan rawatib baadiya ziín asé, nomazor baade iín foriba, yar baade nofoli ókkol faille foriba, yar baade tuáñr mojlisor mazé ziyánor mazé nomaz foijjó, yíanot boiyóre kessú Kuran telawot ókkol goriba, oinno zikir azkar goriba. Kiyólla maiyafuain kessú dinottú bicí dure táke, gofolotor mazé táke, góror ham loiyóre mocgul táke, etolla bóliyóre maiyafuaindóttu yián beca beci heros ókkol gora foribó. Tóile hoóde muúminor ziín faraiz ókkol asé, endilla sunane rawatib ókkol asé, endilla nawafil ókkol asé, iín beggún hoóde nur, yáni for, yáni nuciri, kiyólla ibar kolobolla bóliyore, ibar hoóde sodor ziyán dil asé, dilore Allah taalaye inshirah gorí dibo, e for yíanor zoriya, aró ibare Allah taalaye munkaratottú, maasiyottú, guná ókkolottu, asam ókkolottu Allah taalaye dur gorí rakíbo, hefazot goríyore rakíbo, fawahish ókkolottu hefazot goríyore rakíbo. Endilla ibare Allah taalaye duniyar mazé hedayet dibo de, bála bála hotá ókkol hoibálla, bála bála ham ókkol goríbálla, bála bála asar ókkol duniyar mazé eri zaibálla, bála bála maincór sáte muamalat ókkol goríbálla, bála bála maincór sáte lenden goríbálla, bála bála maincór sáte hár uçók boçók goríbálla Allah taalaye ibare duniyar mazé yó for dibo, e iín beggúnor mazé, ar ahérator mazé yó ibálla bóliyore Allah taalaye for rakíbo, hásatan ahérator mazé endilla for dibo de, e foror zoriya ibar ziín kiyamotor maçor mazé, hásatan hoboror mazé, andera ókkol, andar moka ókkol óibo, andar zaga ókkol, andar okto ókkol guzori zaibogói, hoóde iínor mazé ibálla bóliyore nomaze for dibo ibare, ibare rocni dibo, hásatan yawmal qiyama bin nurit tam, yáni hoóde ze manúice e nomazore hefazot goríbo, ibare Allah taalaye forafori nomazok for ókkol dibo. Zeén niki ar uggwá hadisor mazé aiccé, Musnad al Imam Ahmador mazé, zeén niki Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallame formaiye, "من حافظ عليها"، يعني الصلاة، "كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة، ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة." Hóde hádisor torjuma óilde, ze honó kiyé hóde nomazore, fañs wokto nomaz inore sunnot adai goríyore, nawafilor sáte inore hóde adai goríbo, inore hefazot goríbo, wokto mozin foriyore, tóile ibálla bóliyore nomaz ki óibo? Kiyamotor maçor mazé hóde for óibo, rocni óibo, aró hóde burhan, yani dolil boni óibo ibálla bóliyore, ibá saccai yián nomaze gobá dibo, tóile ibálla bóliyore kiyamotor maçor mazé hóde najat, yani koboror azabottú Allah taala maf goríbo, kiyamotor ahwalottú, masaib ókkolottú, mushkilat ókkolottú ibálla bóliyore najat bonibo kiyamotor din. Ar hóde ze honó kiyé nomaz inore, fañs wokto nomazore ba sunnotor sáte, nawafilor sáte hóde adai no goríbo, ibálla bóliyore for no óibo, nur no óibo, aró hóde burhan, dalail no bonibo, aró hóde najat no faibo ibáye. Etolla bóliyore, hásadan zibá salatul lail asé, ibá nur mumin ókkololla bóliyore beca beci rocni, ibár koboror mazé, yiánor zoriya hóde koboror mazé, raitta nomaz foronor zoriya koboror mazé ibálla bóliyore for óibo. Zeén niki ore Abu Darda radiyallahu anhu hoiyé de, "صلوا ركعتين في ظلم الليل لظلمة القبور." Hóde raitta uçíyore kom az kom dui rakát nomazore tuñí foro, tahajjudor nomaz, qiyamul lail, salatul lail, endilla salatul witir, hóde tuáñlla bóliyore, koborolla bóliyore hóde foro, koboror mazé tuáñr rocni bone fán. Koboror mazé andera óibo de, andar óibo de, yiánor mazé tuáñlla for fán. Aró hóde nomaze tuáñr guná ókkolore maf gorí fela. Ere bútottu zeén niki ore ze honó ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, hádis ibá Imam Muslime rewayat goijjé, hóde, "مثل الصلوات الخمس كمثل نهر جار عمر على باب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات." Hóde zeén niki fañs wokto nomaz tuáñrar muúntu foronor mesal, tuáñr góror muúntu hóde uggwá nahar jari hal, hóde ar zodi tuñí fañs wokto fañs bar gaa dúile tuáñr gaar mazé honó hósara táibo né, yá yó hóde fañs wokto nomazor tuñí jamator sáte nobowi nomaz adai goródde óile tuáñr hóde Allah taala ei guná ókkol maf gorí di felaibo. Endilla aró beca beci hádis ókkol asé. Etolla e woktor mazé, góror mazé, tor mazé añára fonná forir, górot táire aksar ham ókkol gorir, góttu aksar manúic neeli no farer, yiánor zoriya góror mazé susti no goijjó. Hásatan añár maa hála ókkol, añárar bibiyain, añárar endilla boinain, añárar zerfainain, endilla bafe loiyére fuain gínoré loi zaibogói, maye ítarare hás goríbo, ítarare targib dibo, tarhib diya foribó, dhor laga foribó, nomaz no foredde óile. Tóile fuain duaindore modaras, mosjidor mazé de fora foribó, jamator sáte nomaz fora fán, ar maiyafuaindore maye foila cúrur mazé uzu banaiyére, tarare góror mazé nomazore adai goríballa bóliyore wokto mozin kucíc goríba. Yián kiyólla nomaz no foridde óile añárar honó cánti nái. añárar honó rocni nái, añárar duniya yián andár andár zaibogói, duniyar mazé añárar honó borkot no tákibo, duniyar mazé añárar honó bálai no óibo, añárar honó kamiyabi no óibo, Allah taalar rahmot añára no faiyum, Allah taalar nusrot añára no faiyum. Etolla bóliyore añára nomazore jamator sáte, nobowi nomaz, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zendilla gorí nomaz foijje, sahaba kirame zendilla gorí nomaz foijje, salafus salihine zendilla gorí nomazore adai goijje, endilla gorí añára nomazore jamator sáte kaim goríbolla, adai goríbolla bóliyore kucíc gorí. Allah taalaye añárare toufik de fán, hár ekkán hamor mazé, duniyawi hamor mazé, nizami hamor mazé, maici rizukor mazé Allah taalaye añárare borkot de fán. Khasatan fojoror nomaz, añára gúm táki zaigói ektar manúic, fojoror nomaz añára jamator sáte adai gorí faijjí de óile, Allah taalaye añárare borkot ziyán asé, fojoror baade de de rizukor borkot, yián añára faiyum, ziyán fojoror nomazore zodi añára adai gorí de óile, oinno nomaz adai gorí de óile, añárar mukor mazé rocni for Allah taalaye dháli dibo. Hár bala musibotottú Allah taalaye añárare basaibo. Hár bala hamolla añárare Allah taalaye toufik dibo. Khasatan añára e októr mazé, e zomanar mazé sinta fercani beci ói giyói, fitna beci ói giyói, gunar ham ókkol beci ói giyói. Khasatan net ziba asé, hát góre góre goille goi, manúic net loiyóre mocgul ói zagói, hóde ehón foriyum deriya, ehón foriyum deriya, enen goitte goitte nomaz duware zoma gorir, tinnare zoma gorir, hodune fañs ottó nomazore zoma ekkuare forer, ar hodune ebbe no forer de asé. Etolla bóliyore, ó bái bonain, ó mor fuain ókkol, ó ma hála ókkol, endilla murobbi ókkol, onora fuain suaindore hás goró, torgib do, torhib do, dharo lago, nomaz no forer de óile, zen niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiye, "مروا أبناءكم بالصلاة لسبع واضربوهم عليها لعشر." Hóde tuáñrar fuain suaindore 7 bosóror mazé hóde nomazor ekká amor goró, nomaz foribálla de feçó, hóde 10 bosóror mazé zodi nomaz no forer de óile hóde itarare maro, itarare hóde sáza do. Kiyólla fuain suainde zodi guná gorer de óile, nomazore torok gorer de óile, endilla góror maiyafuainde torok gorer de óile, góror mahol ziyán asé, yíanor mazé borkot no óibo, yíanor mazé faida no óibo, yíanor mazé Allah taalaye rizukor borkot no dibo, khair bálai ziín asé, ín no faibo. Etolla bóliyore Allaye añáre foila cúrur mazé añár fuain suaindore, ahale iyalore amor goríbolla bóliyore, tarare dhor lagaiba bóliyore Allah taalaye añáre toufik douk, yar baade onorare toufik douk, hatta ke añár zoriya, onorar zoriya, añára ziba umma así, khasatan añára Rohingya musolman, ziín añára dec sára, itarare Allah taalaye hár zaga ba zagar mazé kamiyab gorá fán, hár zaga ba zagar mazé Allah taalar khas rohmot asé de yían fa fán, hár zaga ba zaga Allar ziyán nusrot asé yían fa fán, sinta fercani tún Allah taalaye dur gorá fán. Añára nomazore zodi foila cúrur mazé muhafaza goijjí de óile, Allah taalaye yar baade añárar ham biyakkulun incállah kamiyab goríbo, asan goríbo. Tóile Allah subhanahu wa taalaye añárar de onorar biyakkunore ziín fúinni ín mozin amol goríbolla toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.